Ngibole wali kerwane serikali bako gere serikali. Gone gento to goteba neki. Problem te ye kerwane serikali. Bako gere serikali imukuriye. E problem mbwate ne. Ogo checheri matiani na gotochaya na gotorwania. Bunanje ngochikobeke project ye para vanduani varusi vaira sobo. Chinsobo. Lakini taitengo tebiga. Naenda another thing. Njoma ite Governor Simba Arati na very his biggest supporter. Kervata ite como impeach Osoro na no mochumbo Kitutu North na Rigathi Noalinge serikali ninche na atenenete kidete inche na Barongo. Na ento kabwate na nawa chumbe Banyamira Gisairo Osero na nenga ki yupa kamanduku na otu arengenere. Tukarwani MCA chiare gotema ko chamo chiteme ko impeach Simba Arati. Na inchi na hatari na Simba Arati kidete ndo montoye umungu mintu na arwara ebili yarengange milioni ya nusu. Simba Arati is one of the people who supported me. I'm saying that here on radio. Lakini taitengo tabiga ama chaya achakire gosoa nche nanye gukwana bubigure ya Simba Arati. Lakini asenye ncho yebintu bakwenda banyu State House, ebintu bakwenda basokerwa State House. Simba Arati ochakire gutwara machaya uchiase matiani uchasende na barai bande. Simba Arati gatene na gateba magendero tali kogenda Kitutu South, tali kogenda Bubasi, magendo tali kwenda Bunchali, magendo tali kwenda Bomachoge Borabu, asenge njo totali go support serikali. Nche tingo support William Ruto osali yenze yaito. That is one. Number 2, amagendero na entry in my constituency na magendera mange sana. Number 1 na gotebiri chichiro ibere. Ichiro ya Nyakoe, ichiro ya Nyambera. Number 2, chipara chielami inye. Ipare ekuru igonga, esoke raganga, eche mosocho. Ipare ekuru isatu. Ipare ekuru Nyakoe, ekogenda paka Nyagisai Marani. Ipare ekuru Nyaore, egenda paka Gesieka. Nepara ya Nyabururu elup. Egoeta magega iga no mete sobo Gerald igari mwachete matanga ke ori mo inaria simwachete muchango elup area esoke na Mataro. Iri yakabere chipara chiane chikuru kururo roads chirichia omorom aye nindu area itumo kwa banerega elietaria sirre kidogo mwacha emechango mwacha lirikeore aende ntumera na iranda mwacha go support ndugu yetu getena. Chipara chiane chikoro kururo roads chikokoruna kera echire in perfect condition. Nchipara yani te yombwente kokora ere embofu. Chipara chimbofu nchiri Governor bwente kokora. Governor Simba Arati uyogo ta magendo tayo bone chiri chie county na chichimbofu naende minki iko bako na kurwana ne MCA abwente kubwate sia elinda magendra agende chi ward chiabo na chiakorwani. He needs to go above that. Akoreki nje MCA nere aberege kondama every day. Ego nchecherie kubwatera na bali ba kondwani ondama. I've never responded to him. Nje ngendete ko kolegasi. Ere no kunya paka bwatera chi MCA magoro kutandura magoro yechigari. That is irresponsible. Are you saying from him and his people? On your way to ODM? No. So you are saying this. I've been with Simba. I'm saying this out of principle. Because in Francis abantu bana raba tanga ne bakora ama governor some of your supporters. Nche no ene supporters ba nkonda amabali but nche go direct uchi ase Simba Arati never. Abantu muhimu kabisa asendega oyigo bago kwa chairman yane ya CDF, constituency manager, secretary ne PA yane. Abuna bwa bante keroko nyora bona baro ba chire isikoye network na bogonta Kibagendi lakini chiblog chigo chira ali kando some work as office yao no ene era bantu bako waki office yao babere bakonda so lozo bono ya chire boniga ekere Governor chaka buna asegete magendero tayo tigango tayo amagenderero buna bona amache iniga sie county. But can you compare the work I've done here, Mache, versus what the county has done in Kitutu Churches? The county maybe is not shouting as you're shouting. No, I know. I follow up. Inche, na abekira Mache sakuru kuungincha. Aba geraba, na bagwa kerodi chikura chinyinge kabisa. Lakini, every disadvantaged. Haseki, na babu ente koba, nominated gochie county assembly. Lakini aba Somali to ichore tibo songa alia. Tali bobe. Lakini, mbare nga bagwa ke kura bosongo. Angaba gerabu na bare nominated. Mbairi Mache, ninche na chako badrile ya Mache. Tegerera,
amache na drill ya sakuru kunya matieko amache na drill ya sakuru kuiranda na drill ya amache asakuru kukia mwasi amache ngo drill ndekioge amache na drill ya sakuru kwa moneke na ende style ngo drill tatu ne county ba go drill ba beke tapo ya moga nje ngo drill na beka up to 5 watering points na bogete nako gotebi na kira ndali ba konyekire na machai you see etogo tema to suguma mache into the community ya konya abantu bono ba gotema magendero tayo indu ongo tebiga in my constituency barengo rabago flaunt ekorobe yemo gosibe ba gachete une school tengo tebi tinda gacha koroba lakini ngochi agachande but I want to tell you it is strategic with my team how etu asoete tokanyora school nchibu ati nyomba chiabo chenu either chiabana bamura bana baiseke nonye nabarimu igentege tanga ni tuakora chi school chito boniga there is no school irasi ekwe asengencho etabu ati nyomba chiabo chenu number 2 tukanyora chi school nchire chitabu ati no ina administration block etu arosi administration blocks chiri echinde chi atigere tukati echinde tuagachire chinya tokaruo tukanyora school chinde nchigo ati birasi bisaine immediately where it was urgent to renovate classes was to agacha chinya number 4 chi school nchire encroachment yake nderete no emboniga to fence some schools so magendero ane tali lazima abe kuna yao abantu bandi babu you are doing national politics at the expense y'abantu babu tujaje my friend